væntingarnar voru að ég myndi fá eitthvað svona tæki og tól til að nota í starfinu mínu. Þar sem ég ekki erum stjórnandi ennþá en að sækjast eftir og styrkja bara og efla sjálfa mig til að takast á við ný tækifæri og áskorunir. Það bara stóð alveg undir því og hérna í rauninni fór framar mínum væntingum. Mér allir fyrirlesararnir mjög áhugaverðir og hérna náðu að halda athygli vel hjá öllum nemendunum og það var svona eftir væntingar að mæta í hérna hvern tíma.